akhidmat ka ghuru. Insyaallah, kalabân tatakrama, ta'addub, èlmo bhâkal èkaollè èkaandi' dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Karna ponapa, tarètan? Èstona ollèna barokah. Bâ' ana' mangan noro'. Engko' satèya aghuru ka rèya, apal Alfiyah, apal Amriti, apal rèya, apal rèya. Ajjhâ'. Dhân ghulâ bân panjhennengngan i'tiqad ka ghuru, insyaallah mon i'tiqad ka ghuru kalabân i'tiqad sè lerres bhâkal ollè èlmo sè manfaat. Dhâggi' terrosanna bâdâ bingkèng. Dhâddhi nomer sèttong, Malaèkat Jibril panèka sè aropa manossa atanya ka Rasulullah tentang syahadat duwâ'. Tentang Islam èbâlâi bi' Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Panèka syarat pokok. Syarat pokok kaangghuy Islam. Manabi dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' nyaksè'è dâ' songghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka Pangèran kaulâ sadhâjâ, bân Kanjeng Ghustè panèka utusanna Allah, ta' èbitong Islam dhân ghulâ bân panjhennengngan. Walaupun è dhâlem atè i'tiqad, walaupun è dhâlem atè ènto yakin dhân ghulâ jhâ' songghuna Allah panèka sèttong, Kanjeng Nabi Muhammad panèka utusanna Allah, tapè mon ta' èbhâreng kalabân syahadat duwâ', hokom Islam teppet kè' hokom. Ta' èanggep Islam manabi secara syariat. Nah, walaupun masalah dhâggi' masalah akhèrat, ghânjhârân sowarghâ laèn polè, tarètan. Tapè masalah zahirah, panèka tettep hukumma syahadat. Manabi ampon la toronan-toronan Islam, dhân ghulâ bân panjhennengngan emba ampon la Islam, Ju'-juju' ampon la Islam, begitu keluar dhân ghulâ lahir, ta' nambhun maca syahadat, èbitong ampon Islam. Nèka nyamana Islam bitabaiyah, dhâbuna syariat. Islam marghâna kèng atoro' sè seppo. Bâdâ na'-kana' lahir, na'-kana' lahir. Lahir, begitu lahir, langsung Islam, napa bhunten orang-orang Islam, walaupun ta' maca syahadat. Oh, kamu serta betul maca syahadat. Bilâ na'-kana' kèng maca syahadat? Iyâ, napa bhunten? Sè wajib maca syahadat kèng èkaandi' orèng kafir. Sè pas Islam, tarètan, sè la bâdâ orèng kafir. Kèna Islam, wajib maca syahadat. Mon ta' maca syahadat, berarti ta' Islam. Èkaandi' orèng toronan sè ampon Islam. Ana' dhân ghulâ bân panjhennengngan toronan Islam, ju'-juju' la Islam. Begitu lahir ana' dhân ghulâ, keluar, ini hukum Islam. Ketika matè, bhender bâdâ orèng Islam. Carana, cara dhâddhi Islam. Maso' ka sowarghâ, napa bhunten? Maso' ka sowarghâ, jhâ' toronan orèng Islam. Amin, Allahumma. Maka ketika bâdâ akad nikah, mon la karo orèng Islam, ta' osa maca syahadat. Mungkin apa entar? Wong santrè terros tapi Islam aja syahadat. Mungkin terkecuali kan malaikat yo di nanti. Mungkin. Era Ustaz Sera, Ustaz Zaid, akad nikah. Orèng di syahadat itu kan sunnat kan yang ngajarin Islam, ternyata. Ta' osa kok maca, oh, cuma aku syahadat. Padâ molang. Gini, bentar. Sè kodhu maca syahadat ketika akad nikah, mon bâdâ orèng kafir, orèng kafir Islam, pas ngabina orèng Islam, sampèyan Islam napa bhunten? Ghi Islam, kodhu maca syahadat. Wajib, wajib maca syahadat. Nah, ketika mungkin kemason nak tak bisa. Nah, ini kan hubungan bân syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Èlang ulama, kenapa cè' ulama kodhu syahadat duwâ', asyhadu bhunten. Nah, setengah ulama cokop asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nomor sèttong, nomor duwâ', Islam panèka wa tuqimas shalah, kodhu ajumennengngaghi sholat. Sholat sè lèma' bâkto. Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Bahkan mon orèng binè', kèpon, hadis Rasulullah, pokok abhâjâng sè lèma' bâkto, apa sè bulân Ramadan, atau apa sè lakè, arep sè maso' ka sowarghâ, ibu jemaah. Labângnga sowarghâ panèka sakoko' bâllu', tarètan. Kèng sanèka nè bânnya' bânglona. Amin, Allahumma. Amin. Bâdâ bâng labâng nèka, bâdâ bâng labâng nèka, bâdâ bâng labâng nèka. Makana sowarghâ ca'èpon bâdâ, "Inna fil jannati daran yuqalu laha darul farah." È sowarghâ bâdâ tempat èdhâbuwâghi tempat bhunga. Nèka tempat panèka u'iddat liman farraha sibyan. Èkaanḍi' orèng sè bhunga na'-kana', tadâ' dhâng-kadhâng. Maka dhân ghun mon dâri jhâuna, kompol dhâng-kadhâng ngambek. Hah? Bâcè', bâcè', bâcè' ku kalakè', ghulâ. Nèka dhâng-kadhâng bâcè', bâcè' bi' ghulâ èngkalaghi permèn è lèng-jhâlân. Ghulâ enga' ka panèka dhâbuèpon Rasulullah, "Inna fil jannati daran yuqalu laha darul farah." Inna fil jannati, saongghuna è dhâlem sowarghâ, daran, sèttong tempat, yuqalu, èdhâbuwâghi, laha, marèng tempat, darul farah, tempat bhunga. Liman farraha sibyan, èkaanḍi' orèng sè mabhunga na'-kana' kènè'. Sampèyan entar ka Pasar Pathèk, Pasar Pathèk, ya. Pasar Pathèk, entar ka kamma, dâpa' ka compo', enga' kompoyya sampèyan. Amin, Allahumma. Lagi permèn bhunga bisa. Ngghi napa bhunten? Lah, bhungana sampèyan panèka, bhungana na'-kana' kènè' marghâna sampèyan, èsadhiyâi sampèyan è sowarghâ, tempat nyamana Darul Farah, tempat bhunga. Artèna èkaanḍi' orèng sè ahli mabhunga na'-kana' kènè', insyaallah orèng panèka husnul khotimah. Mon maso' ka sowarghâ kan husnul khotimah, tarètan. Ngghi napa bhunten? Amin, Allahumma. Ya, karopaèn lè-ollè dâri pasar, lè-ollè dhâggi' ka compo', sampèyan malaghi palembungan nèka, ngghi, palembungan. Nah, bânnè promosi palembungan. Malaghi palembungan, dhâggi' bhunga napa? Darul Farah. Rèng binè', idza shallatil mar'atu khamsaha, mon rèng binè' abhâjâng salèma bâkto, wa shamat syahraha, apasa bulân Ramadan, ato'at ka salakè, araksa dâ' kamalonna, maka èpakon maso' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sowarghâ, dâri bâng-labâng bungki ma'abisaos. Bâng-labâng sowarghâ sè pokok panèka bâdâ bâng-labâng sowarghâ nyamana Babur Rayyan. Babur Rayyan panèka bâng-labâng Rayyan. Maka sè maso' orèng sè bânnya' apasa. Amin, Allahumma. Orèng apasa bulân Ramadan, pas-apasa bulân tello arè ennem arè, insyaallah mon maso' sowarghâ, maso' ka sowarghâ. Bâng-labâng napa? Babur. Apa? Babur. Babur Rayyan. Babur Rifai nèko, Bang. Babur Rayyan. Babur Rayyan, bâng-labâng Rayyan, bâng-labâng Rayyan panèka bâng-labâng sè khusus maso' orèng sè apasa. Alhamdulillah, mon tarètan jhâ' marè apasa kabbhi bulân tello arè ennem arè, marè ghi. Bilâ sè apasa, apasa bulân tekepek. Ngghi. Dhâbuna Rasulullah, mon orèng apasa bulân Ramadan, toro'è ennem arè dâri bulân Syawal, dâri bulân tello arè padâ bân apasa sata-, Apa-napa dalilla tarètan? Rasulullah, Al-Qur'an adhâbu, "Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amtsaliha." Apasa saarè padâ bân 10 arè. Dhâddhi, mon apasa bulân Ramadan tangghâl 1 sampè' tangghâl 30, kan 30 arè. 30 arè akalè 10, saponapa? Coma ghi' ta' tao, arè. Sè 30 kalè 10, 30 arè mon èkalè 10, bârâmpa? Allah adhâbu, mon orèng madhâteng kalabân kabhâghusân sèttong saarè, bi' Allah èbâles 10. Dhâddhi, berarti mon saarèna panèka padâ bân ghânjhârân, padâ bân apasa 10 arè. Dhâddhi, mon 30 arè èkalè 10, berarti sama dengan 300, pas ennem arè dâri bulân tello arè. Ennem arè kalè 10 sama dengan bârâmpa? Campowaghi 300 bân 60, 360. 360 nèko omorra saponapa? Maka Rasulullah adhâbu, mon orèng apasa bulân Ramadan, pas toro'è ennem arè dâri bulân tello arè, padâ bân apasa sata-, Jhâ' sala panèka, karana kabhâghusân sèttong panèka bi' Allah èbâles 10. Amin, Allahumma. Amin. Bâdâ orèng atanya ghi' bârâ' è compo'. Oke. Yâ, pon mon tellasan panèka haram apasa? Bhender. Ponapa'an, Kèyaè? Ta' ollè tellasan pètra apasa. Haram pèra buta. Tellasan kurban ta' ollè apasa. Ollè 3 arè, tangghâl 11, 12, 13, neng dina tasyrik, bâbâri tellasan kurban. Lèma arè ta' ollè apasa. Mator, Kèyaè. Maka kita tellasan topa' kadhi ponapa, Kèyaè? Apa rèya orèng rèya? Maka kita tellasan topa' ponapa haram, ponapa bhunten matè? Tellasan topa' nèka tang rèng Madhurâ marèng Jhâbâ. Mon è Arab bâdâ tellasan topa', gitu. Tadâ' tellasan topa', tadâ' Idul Topa', wa yahrumu siyamu yaumi Idul Topa', tadâ'. Sè haram panèka apasa Idul Fitri, Idul Adha. Dhâddhi, mangkè apasa sampèyan arè Kemmès panèka ta' ponapa. Nèka atanya kan sè èstona panèka, panèka. Lèkar kèng ta' onèng panèka, polana ngèdhing ta' kèngèng apasa neng arè tellasan. Dhâddhi tellasan topa' nèka bhâkal kèngèng apa? Ta' ponapa sampèyan bâdâ apasa. Amin, ya Allah. Amin. Kita ngaji, teppa'-teppa' padâ bân panèka. Dhâddhi, apa haram apasa arè Kemmès polana tellasan topa' itu? Nah, ini kata-kata. Maka dhâri panèka, dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èsonnataghi apasa neng bulân Tong Arè. Bâdâ orèng atanya, manabi dân kaulâ orèng binè' makè dâteng bulânna neng bulân pasa. Biyasana haid panèka palèng sakonè' haid saponapa? Aqallul haidi yaumun wa lailatun. Sabina sullam. Amin Allahumma. Lebbi nè' sakonè' haid panèka saarè samalem sama dengan 24 jam. Marè karejja. Lumrana saponapa? Ennem otabâ pètto arè. Amin, Allahumma. Manabi samangkèn dân kaulâ haid neng bulân pasa panèka ennem arè. Terro apa, terro ngodâna pasa, terro apasa ennem arè dhâri bulân Tong Arè. Kadhi ponapa makè? Mon bisa sampèyan qodho'i ghâllu pasa. Amin, Allahumma. Qodho'i ghâllu, niyat kaulâ pasa lagghu' ngodho'i pasa sè èdina'aghi bulân Ramadan. Ennem arè. Lo, bârâmpa nèka sampèyan pas apasa sonnat? Sonnat ennem arè dhâri bulân Tong. Malè teppa', tarètan, teppa'. "Man shoma Ramadan wa atba'ahu bi sittin min Syawal." Apasa bulân Ramadan penno, toro'è ennem arè. Mon sampèyan ghi' ampon tangghung penno sampèyan. Ngghi napa bhunten? Penno napa bhunten? Ta' penno. Bânnè man shoma Ramadan sampèyan korang bulân Ramadan, korang ennem arè panèka. Ngghi napa bhunten? Maka mon bisa, qodho'i ghâllu ennem arè, samponna qodho'i ennem arè, pas apasa sampèyan apasa sonnat, apasa sonnat sampèyan ennem arè dhâri bulân Tong Arè. Upama. Hokom aghâma. Amin, Allahumma. Amin. Parlo èberri' tao polè dhibi' ka panjhennengngan. Amin, Allahumma. Amin. Upama ta' mangghi kasempadhân, dhirem bânnya' ghâbây. Lagghu' bâdâ ghâbây, lagghu' bâdâ ghâbây, lagghu' bâdâ ghâbây. Kadhâng kèng alasan polè. Ngghi napa bhunten? Lagghu' bâdâ ghâbây, bâdâ ghâbây. Ta' bisa makè. Mon sampè' 12 arè dân kaulâ ta' bisa, kadhi ponapa manabi apasa ennem arè ègabung? Pasa qodho' ègabung bân pasa Tong Arè. Niyat kaulâ apasa lagghu' pasa nyaorè bulân Ramadan sareng apasa sonnat dhâri bulân Tong Arè. Bisa ponapa bhunten makè? Lah, panèka parlo èkajhi. Panèka dhâbuèpon ulama, "Min babit tasyrik baina ibadatin wa ibadatin ukhra," ngabungngaghi sèttong ibadah bân ibadah ibadah duwâ' ègabung dhâddhi sèttong. Lakona orèng sengka nèka. Amin, Allahumma. Amin. Lakona orèng sengka padâ bân panèka. Mon bisa jhâ' gabung. Kalaban bârâng bi' bâbâ. Oh, ayo kena impihan kena. Oh, sempat lagi impihan. Mattowa ana' poto polè. Dhâddhi ollè duwâ', ollè mattowa ana' poto, ollè impihan. Kan gabung. Ngghi napa bhunten? Bânnya' biaya. Amin, Allahumma. Upama. Kadhi ponapa kèto? Ulama adhâbuwâghi, ibadah tasyrik baina ibadatin wa ibadatin ukhra. Manabi ibadah panèka sama-sama maksudatun syar'an, èkasajjhâ bi' syarè'at bidzat ta' kèngèng. Padâ bân panèka, niyat kaulâ abhâjâng dhuhur empa' raka'at bân sonnat è adâ'na dhuhur, ègabung bi' sampèyan. Ollè napa bhunten? Ta' ollè, nèka orèng kiri major kabbhi ta' ollè. Amin, Allahumma. Padâ bân bhâjâng ghârâ'â. Bâdâ ghârâ'âna matahari jam 8, ghârâ'â. Oh, lakar. Sangkèng to ègabung satèya, bhâjâng ghârâ' bân bhâjâng duha, opama. Ta' kèngèng. Tetapi manabi sèttong ibadah panèka èkapandhâ bid'ah sareng syariat, bisa ègabungngaghi sèttongnga ta' ponapa, tarètan. Opama panjhennengngan kèng bisa fokus. Tapè manabi ègabungngaghi ta' masalah. Sèttong conto, dhân ghulâ entar ka masjid samangkèn. Abhâjâng dhuhur. Entar ka masjid. Niyat kaulâ abhâjâng dhuhur empa' raka'at è masjid, niyat kaulâ abhâjâng dhuhur empa' raka'at è dhâlem atèna plus bân ngormat masjid. Kèngèng napa bhunten? Oca' kèngèng, ta' oca' kèngèng. Barang ghellâ' ta' kèngèng, iyâ ta' bhunten? Kèngèng. Apa napa ma' bisa kènto? Karana tahiyatul masjid panèka ghairu maqsudatin syar'an, ta' èsajjhâ bi' syariat. Sè penting sampèyan maso' ka masjid abhâjâng. Nèka nyamana ngormat masjid. Masjid panèka tempat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tempat ibadah. Sè penting maso' ka masjid sampèyan abhâjâng. Bhâjâng ponapa bisa ampon hasèl, berarti bisa ègabungngaghi bân sè laèn. Èngghi napa bhunten? Bisa ègabungngaghi. Niyat kaulâ abhâjâng dhuhur empa' raka'at plus tahiyatul masjid. Ghânjhârân duwâ' ollè sampèyan. Dhuhur sampèyan èlang, ollè ghânjhârân dâri Allah, tahiyatul masjid ollè. Amin, Allahumma. Maka mon orèng ngartè bân ta' ngartè laèn. Mon orèng ta' ngartè panèka, wah, rèpot tokkar padhibi kadhâng. Tapè mon orèng ngartè, tarètan, kalakowan ibadah sèttong bisa bânnya' ghânjhârânna. Panjhennengngan masalan saorang santrè entar ka masjid. Hah? Entar ka masjid. Sabellun maso' ka masjid, awudu panjhennengngan. Hah? Pas abhâjângnga dhuhur. La bâdâ bhâjâng ketika dhuhur sampèyan niyat, niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur empa' raka'at plus tahiyatul masjid plus sunnatul wudu. Ollè ghânjhârân bârâmpa? Tello'. Tello'. Padahal bhâjângnga neng sèttong empa' raka'at. Èngghi napa bhunten? Nomor sèttong dhuhur, nomor duwâ' tahiyatul masjid, nomor tello' sunnatul wudu. Sunnatul wudu panèka napa maksodda? Panjhennengngan ketika lastarèna awudu, bi' syariat èpakon abhâjâng. Bhâjâng ponapa bisa? Itu sunat. Tapè mon bisa fokus, tarètan, dhuhur apa laèn, tahiyatul masjid apa laèn, sunnatul wudu apa laèn. Emang lupa gabung kènè. La abâli ka panèka, ghi' buru pasa, kadhi ponapa manabi apasa, ngodo'in plus sarengngan sittin min Syawal. Kèngèng panjhennengngan. Amin, Allahumma. Opama tarètan bhirem, la ta' bisa panjhennengngan ta' andi' kasempatan, sè apasa'a 6 arè, 6 arè polè, kèngèng panjhennengngan. Niyat kaulâ apasa lagghu' ngodo'in dâri pasa sè èdina'aghi bulân Ramadan, kalabân pasa sonnat 6 arè dâri bulân tong arè. Sampèyan apasa 6 arè, ngodo'na sampèyan marè, sampèyan èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala apasa 6 arè dâri bulân tong. Coma ta' samporna padâ bân sè fokus. Èngghi napa bhunten? Nah, samporna. Itu tarètan, baina tasyrik bi ibadatin wa ibadatin. Bâdâ pertanyaan polè. Manabi agabungngaghi ibadah bân ibadah, mangkè. Bâdâ orèng andi' otang è bhirem. Amin, Allahumma. Mandhâr salamet dâri otang. Amin, Allahumma. Amin. Mangkè ghulâ andi' otang kèya. Ghulâ apa? Mon orèng lakè' andi' otang, korang lakè'. Amin, Allahumma. Bâdâ orèng entar ka compo', mènta saran, mènta barokah. Sanèka sampon sampèyan pasabbhâr, Abah Jago. Orèng lakè' ghi' ta' andi' otang, kèng korang lakè', mator orèng kèng èngghi, Kèyaè. Kèng manabi abdhina lakè' dhimèn, Kèyaè. Cè' bânnya' otangnga, sabellunna polè otang, ayo. Ghi' cè' lakè' ongghu sampèyan, mangka. Ghi' tèndhâ, tèndhâ. Abi Umamah Al-Bahili, Abu Umamah Al-Bahili neng masjid kè kon kèdhi bânnya' otang. Itu menurut Rasulullah, sahabat Rasulullah. Bânnya' otang neng masjid. Tapè neng masjid, bânnè tana neng alon-talon. Amin, Allah. Sahabat Rasulullah Abi Umamah Al-Bahili bânnya' otang sabellunna polè. Dhâddhi neng masjid kadhibi' bâktona bhâjâng, bânnè bâktona bhâjâng, dhâddhi katemmo bân Rasulullah. Abi Umamah apa kakè neng masjid jhâ' bânnè bâktona bhâjâng, bâkto bhâjâng, tapè ta' arè-wiridan, ta' abhâjâng, neng masjid pas kennèng apa? Humumun wa duyunun lazimatni ya Rasulullah. Sossa luar biasa, otang sabellunna polè, Rasulullah. Kakè sossa, yâ. Yâ, kakè maca rèya, yâ, bân bhâjâng. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan, wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal, wa a'udzu bika minal jubni wal bukhl, wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Bi' kakè pabâca jiyâ parutin, insyaallah kakè ceppet nyaor otang. Mon ghulâ apal sè èbâca, tako' bânnya' otang. Amin, Allahumma. Èbâca bi' ghulâ. Bahkan bânnè èbâca è dâlem bâbâ, èbâca è dâlem bhâjâng bi' ghulâ, ta' tao apa maca bhâjâng, ternyata. Allahumma inni, terakhir du'a adzan ghulâ sapanèka. Allahumma inni, bhâjâng, tahiyat. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan, wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal, wa a'udzu bika minal jubni wal bukhl, wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Ka Madhurâ, nyo'on pangraksa bhâdhân kaulâ dâ' ajunan, ya Allah, minal hammi wal hazan, dâri sossa sè ampon bân sossa sè bhâkal dâteng. Wa minal ajzi wal kasal, bân dâri apes wal kasal bân sengka alako ibadah, nyo'on pangraksa bhâdhân kaulâ dâri sengka ibadah. Wa a'udzu bika minal jubni wal bukhl, nyo'on jhâu bhâdhân kaulâ dâri parasa tako', arassa kejjhut, arassa tako' dâri bhârâng sè èpakon dâri ajunan, ya Allah, bân nyo'on pangraksa dâri cerrè'. Wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal, nyo'on jhâu bhâdhân kaulâ, ya Allah, dâri ajunan, ya Allah, min ghalabatid daini, dâri ngalèndhina otang, wa qahrir rijal, bân maksana bânnya'-bânnya' orèng lakè'. Artèna, ètèta bi' orèng. Ghalabatid daini, nyo'on jhâu dâri ngalèndhina otang, bânnè dâri otang, otang andi' otang, kènè'-kènè'. Ghalabatid daini sè nyo'on jhâu dâri ngalèndhina otang, dâri bânnya' otang. Nèka bâca, insyaallah, èbâca bi' Imam Abi Umamah Al-Bahili. Alhamdulillah, 3 bulân kasaor kabbhi. Jhâ' Rasulullah sè makon, tarètan. Amin, Allahumma. Sè maca Abu Umamah Al-Bahili. Mungkin sampèyan, insyaallah, kalabân i'tikad sè lerres, bâca sareng panjhennengngan, jhâ' jhâlingngaghi dhân kaulâ, jhâlingngaghi Rasulullah, mon kaulâ ta' mandhi. Jhâlingngaghi Rasulullah panèka sè molang, insyaallah salamet dâri otang. Upama bâdâ orèng andi' otang iki. Asma aja, entara kèna' nyaor naghi otang, iyâ, sè naghi otang. Pol bâllu, nyaor sè naghi otang. Bâllu. Sè naghi dâ' sè kèbân tèmor. Dalam tong ini taghi otang. Pas bâjâng duha. Sebelum kol. Ya, kaulâ bâjâng duha dâ' Allah Ta'ala, bân orèng ma' rèla naghi polè. Nah, berarti kan dua nih, kan, gini, punten. Sajjhâna dua nih, kan. Ya, bâjâng duha kan orèng sè bâjâ ta' naghi. Masa ora bâjâng duha kok sampai kol 11 ditaghi. Gini, punten. Assalamualaikum, assalamualaikum. Bâjâng duha polè. Mari bâjâng duha, bâjâng duha polè, bâjâng duha. Bârâmpa palèng bânnya' bâjâng duha? Bâllu' raka'at. Pas kan sunat mutlak. La ta' bâjâng duha engko' niat kaulâ sunat mutlak sampè' ka kol 12. Tapè niatta palèng kaduwâ. Nomer sèttong niat abhâjâng sunat, nomer duwâ' kèng nolak orèng sè naghi otang. Kadhi ponapa ibadah nèka kerjakan, punten. Ya, tambah repot. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka nyamana tasyrik baina ibadatin wa ukhra. Agabungaghi antarana ibadah bân bhârâng laèn. Ulama adhâbuwâghi, Izzuddin Ibnu Abdissalam, ulama keras, ta' ollè ghânjhârân jiyâ, mon ta' pèjâ bung-gabung. Imam Ghazali, bhunten, sè lemmasan polè. Bânnè Ghazali dhân kaulâ. Imam Ghazali adhâbuwâghi i'tibarul ba'its, sakemma jârèya sè makon, sakemma sè adorong. Mon alakona bhâjâng duha, alakona bhâjâng sonnat, ajiyâ kèng marghâna orèng nolak otang. Mon biyasana la ta' bhâjâng sonnat. Nah, nèka la bhunten. Kèng tong bâkto kaè, Pak, bhâjâng sonnat sampè' kol 12. Berarti kèng panèka kèng parlona kèng orèng panèka nolak otang panèka berarti ta' ollè ghânjhârân mongghu Allah. Nèka tarètan. I'tibar. Tapè mon samangkèn duha sè èpakadâ', insyaallah ollè ghânjhârân. Bâdâ sè palèng lembu polè Ibnu Hajar, nèka sè palèng toro' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Biqadrin niyah, tettep ollè ghânjhârân, pokok ghi' bâdâ niyat duhana tarètan. Amin, Allahumma. Nah, dhân kaulâ pas enga', bâdâ orèng aomroh entar ka Mekkah. Duh, bâdâ mèkkèr bânnya' sampèyan, bâ, sampèyan ajhuwâl sarong polè ka Mekkah. Amin, Allahumma. Èngghi napa bhunten? Bânnè omroh malolo ajhuwâl sarong, sarong 10 juta, pan-bârâmpan tas. Kadhi ponapa omrona? Mon noro' Ibnu Hajar tettep ollè ghânjhârân biqadrin niyah. Tapè mon Izzuddin Abdussalam, la ta' ollè sakalè. Mon ègabung, la ta' ollè sakalè. Keras juga ternyata. Amin, Allahumma. Karena Ibnu Hajar ollè, pokok ghi' bâdâ niyat omroh. Alhamdulillah, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, rè-karèna bulân tong arè ka'dinto bisa aghuna'aghi kaangghuy ibadah ka Allah. Amin. Allahumma. Amin. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi. Habib. Habib. Èngghi. Èngghi. Sampon ka'dinto tarètan. "Wa tuqimas shalah, wa tu'tiyaz zakah." Aparèng zakat. Dhunnya dhân kaulâ bân panjhennengngan mènangka tètèpan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè nè'mat sareng Allah, èparèngè rejhekkè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' kadhibi'in rejhekkè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Pamèlo fakir miskin, kong-langkong, sè semma' bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Manabi asadhâka, sè palèng bhâghus mon bisa asadhâka ka bhâlâ. Amin, Allahumma. Amin. Asadhâka ka bhâlâ palèng bhâghus. Mon asadhâka ka bhâlâ panèka ollè duwâ'. Otabâ asadhâka ka ghuru. Ka ghuru asadhâka 900. Èsebbhuttaghi neng kitab Bughyatul Mustarsyidin. Otabâ asadhâka ka bhâlâ, asadhâka ka bhâlâ, dhâbuna Kanjeng Nabi ollè ghânjhârân duwâ'. Nomer sèttong asadhâka, nomer duwâ' nyombhung bhâlâ. Amin, Allahumma. Zakat parèngaghi. Maka mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhiyâ orèng sè bânnya' sadhâka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ apabila ketika nètè. Ketika nètè, tètè panèka ca'èpon lebbi kènè' dhâri obu', lebbi tajhem dhâri peddhâng. Panjhennengngan jhâ' ngarèna aku bârâmma, mon lebbi kènè' dhâri obu'. Jhâ' tètè nè'-kènè' bisa abhunjhâk tètè morong karo, nah, kèya ghi. Jhâ' pas lebbi kènè' dhâri obu', lebbi tajhem dhâri peddhâng, jhâ' masa nètè, ya. Jhâ' kèrana padâ bân dhunnya, tarètan. Tètè sè ètètè'è dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan panèka jhâuna ka attas 500, dhâtara 500, ka bâbâna 500 taon. Manabi lolos dhâri tètè dhân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah maso' ka sowarghâ. Tapè mon ta' lolos è tètè, tètè panèka, è bâbâna tètè panèka naraka. Ca'èpon ulama, apoyya, bânnè apoy mèra, celleng luar biasa. Amin, Allahumma. Amin. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è Qur'an, "Wa in minkum illa wariduha." Tadâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, baik sè soleh, baik sè jhubâ', baik sè kèyaè, baik sè sesat, pastè ngataowèn ka naraka, pastè entar ka naraka. Karena ponapa? Dhân kaulâ bân panjhennengngan nètè, tarètan. Sè jhâ' bâbâna tètè panèka naraka. Baik sè bhâghus, sè jhubâ' pastè lèbât naraka, dhân. Ghi bhender. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa in minkum illa wariduha." Pastè lèbât. Coma ghun lèbât, ta' bhunten ta' maso' ka naraka. Nah, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, ponapa sè dhâddhi kendaraan dhân kaulâ bân panjhennengngan bâ'na ketika nètè? Ketika dhân kaulâ bingung, ponapa sè dhâddhi kendaraan dhân kaulâ bân panjhennengngan? Ulama adhâbuwâghi bâdâ duwâ'. Rasulullah, kalabân tegghuna Rasulullah, neng è tèngghir tètè adhâbu, "Ya Rabbi, sallim, sallim, sallim." Ya Allah, mandhâr èpasalamet ommat bhâdhân kaulâ. Ca'èpon sè dhâddhi kendaraan dhân kaulâ bân panjhennengngan apabila è tètè panèka anomorna bâdâ sè nètè ceppet langsung biyasa, kal barqil khatif, akadhiyâ kèlap sè nappot, bâdâ sè lawanan polè, bâdâ sè lawanan polè, bâdâ sè lawanan polè. Ketika bingung dhân kaulâ bân panjhennengngan, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ duwâ' dhâddhi kendaraan. Nomer sèttong, kurban dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ta' kurban. Ngghi napa bhunten? Orèng bhireng bâdân akurban, malè enga' ka kurban, ngghi napa bhunten? Sè ca'na bâdâ kurban. Tellasan samangkèn, tellas kèpè' pas kurban. Mon sè tèngkong kok bânnya' jârâjâ, kan padâ sè kurbannaghi. Sapèna jârâjâ, jârâjâ sè kurbannaghi. Kurban dhâddhi kendaraan dhân kaulâ bân panjhennengngan.